E' che no perchè non mi piace la femmina perchè c'ha le scarpone troppo che c'è, c'ha dei tacchi pazzeschi Cazzo c'ha E prima sarebbe le scarpe nelle schiene, non so perchè Quindi? Ma Ma sempre li andiamo Vabbè io mi butto e vado No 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 allora niente E' easy Quanta gente c'hai, cento persone? 5.000, 5.000 ne ha Però devo sistemare... Se qualcuno ti scrive che fai? Ma io in figa Oh adesso ragazzi andate tutte da giù e le inventate in figa Vai scriviamo in figa Oh come ti chiami c'è? Come ti chiami su youtube? S'è un po' uguale lì cosa... Eh su youtube... eh su youtube stava scendo però No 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 lo so No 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 so Su twitch Ah è su twitch No davvero che si fa sarlo dei bot No, non son bot Chi è? Guarda come mi ha massacrato il bot, è pazzesco però Cazzo, ho mandato uno cazzo Cazzo sparano No, non sono bot Come no? Guarda, ma che i miracci hanno? Sì, ma sono bot, come vedi come si muovono E io con i miei sto parlando Non ci sarebbe logico che parlo dei miei E io con i miei sto parlando E io che cazzo ne so Sto parlando dei miei cazzo Vabbè, questo è qui, questo qui si Eh, vabbè, ma allora vedi allora Che ho ragione Eh, questo qui si, ma quello che ho ammazzato prima no, hai visto che ho ammazzato nella macchina Ah, ecco, vabbè, allora dillo Eh, ne ho ammazzati due Sì, ma aspetta, a me mi ha massacrato il bot Qua, a me comunque, in ogni caso Quindi ho pochissima vita adesso Eh, ma io avevo la bomba a scudo ma non potevo farmela Perché me ne sono trovati due, ne ho ammazzati due Me ne sono arrivate altri due Beh, uno l'ho ammazzato però non so quanti ce ne sono ancora Ce ne sono ancora uno, perché io ne ho ammazzati due No! Vaffanculo L'ho ucciso No! Ok, ora si Dio santo che scarsetto questa gente Però... Sono troppo, infatti A me il bot comunque mi ha massacrato, pazzesca sta cosa C'erano quasi due bot Cazzo di mira c'era Cazzo di mira c'era Mi hanno lasciato con poca vita e ne arrivano altri due da dietro C'è qualcuno che sta animando? Eh, ma è lui Allora, ehm Ok, andate C'è il barile comunque Sì, anch'io ce l'ho Eh, usiamo una, allora aspetta Eh sì, non è anche il mio barile No, ok, eh E' vero Ma io c'ho il full No, ma io sono full Non ha fatto quello voi va Aspetta Eh no, facciamolo dai Vieno tu macchia, vieno tu Non ci fai l'olio e mi faccio Venite Mmm, il rainbow will just mind you Torni a tutti Vieno tu Vieno, non ci fai l'olio Vieno, non ci fai l'olio Aspetta di mi ci pur di nostre In live di me strimi tu Cazzo Petsisca stagò da Ok Sì Chi è che ha rotto il barile? Eh, Giuse per sbaglio qualcosa Cosa che non l'ha fatto per sbaglio cazzo Mi hanno fatto dolcello scherzetto Mi hanno fatto Eh, giuse però Giuse che cazzo hai combinato? Domani lo levano eh, domani lo levano Meno male, porca roio Saranno botte, saranno cazzo L'unica cosa utile di quel lupo è Che ti mostra dove sono i miei nemici Ma dove sono? Ho detto che ce l'ho Tu sei fatto un po' tazzo Pomp a posto loro Mi fa troppo ridere qua Mi ha troppo ridere qua Mi ha troppo da ridere ragazzi Mi hanno fatto tutto scherzetto Mi hanno fatto tutto scherzetto Mi hanno fatto tutto scherzetto Ma vai in figlia Ma ora ho trovato un po' tazzo Ma ora ho trovato un po' tazzo Ma ora ho trovato un po' tazzo Ma era un adolescente Ma ora ho trovato Uuuuuh Lo sapevo eh Era per metterlo alla prova C'è questo qua eh Anche qua c'è un altro Io non ho spazio Non ciò Mi ha trovato un po' tazzo C'è un termine C'è un termine T'è un termine Anche qua Anche qua O Cor branches Dove si va? Dove? Ah, mi trovo qui, dove va? Vuoi? Ah ecco qua, aspetta, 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 aspetta che erano gli unici Ah vabbè Sono solo safe Non ho niente Ho alti due jump se volete Vai Vai buttane i popoli, guys Aspetta che mi sto prendendo le caramelle, vai Dove cazzo l'ha buttata? Vediamo, vediamo se c'è qualcuno qua Un'esperienza unica Cioè io ho visto Giuse Chi volava, ma in senso Era bagato nella, era incassato nella jump Forne, quindi Forne Giuse, quante volte hai detto di non trasformarti in una jump? Adesso sono in città, lo dico Eh sì, l'automiera prima ti ho visto Eh no Questa no, 10 euro al metro, cazzo che ne frega Quanto? Dove stanno? 10 euro, no? Raga, io ho altre due jump Ancora E non c'è un'altra? Si No, cazzo che... Perché dove fatti ne trovo un'altra Vai, vogliamo... Dove cavolo? Ma non c'è nessuno, cazzo Ti botta solo sta partita Oh Attiviamo la taglia qua Attiviamo la taglia qua Almeno troviamo qualcuno Andiamo da qualcuno dai Tanto ce la metterà di sicuro Non è qua Pinnacoli tanto eh Dico già Mimicchi Raga Ah no, invece Non è qua E qua è? Dove che è? Qua vicino Posso andare a casa magari Qualcuno ha bisogno di colpi di cieco? Ecco ho visto uno lì in mezzo al lago Potremmo essere botte quelli raga Io l'ho trovato e quindi lo do a qualcuno che è sparto Vado a ucciderli Do vai imbasito Do stai Qua stanno Mi sono incastrato nella pietra Guardali Sono incastrato nella pietra Sono male Si va bene A parte che rimanevano lì Secondo se erano persone normali Penso che rimanevano così Menoschè sono forse carissimi Non è che i morti sono dei terzi Non è che i morti sono dei terzi Non è che i morti sono dei terzi Non è che i morti sono strani Comunque sta arma qua da lontano Non capisco proprio i botte Non riesco a predittarle assurdo Cioè si muovono proprio in modo anomalo Infatti è difficile per gli star Che chiuso Che no Mi sento in capo cazzo con i morti assurdi Che bravi raga Cioè io uccido e tu vai pigliati tutti Oh Ho un metriietto da Ho un lavoro di squadra Sì era impazzito raga Ma poi forse non sono botte Non lo so C'è uno che mi sta sparando Mi stanno distruttendo Mi stanno Scusi mi sta proprio che non sono botte Venga rosa il cestino che è gionato Ma forse si però eh Ma non lo so Ma no cazzo Ma come no Oh Ma cazzo ma non vedi che ha preso la giuglia No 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 pensavo che era una botta Fa un c**o Ma te l'ho detto che non c'era un c**o No non vengo più non vengo Scusatemi tanto Torno subito Scusatemi Ma io l'ho massacrata uno però Ma questo lupo del c**o Cazzo sparava Però sparavano tutti ad andare a destra Cioè No rovinate bianco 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 Ma quello che non capisco No Devo ricaricare merda Arrivo No Ce la fai? No Arrivo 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 Ancora che mi sparano Decisi No no manca una Fai l'aletto Raga no Raffanculo C'è un'altra gente raga C'è un'altra gente Oh Che lavoro di squadra abbiamo fatto Oddio Oh m*****a Tutto quello che potete Tutto quello che potete Ok Stanno sparando ancora Sì sì Stanno cerchiando male Non è che ci stanno sparando Non capisco da dove Da ovunque c**o M*****a Eccolo Dai Guarda che s*****a che c'ho Una cosa certa Dobbiamo uscire da C'è un'altra cosa Per fortuna Che qua c'è il coso Che mi cura Oh Ma da dove Io non capisco da dove Non ho cecchinato da là Però No Ah l'ho visto No Ma chi è che continua No Che damage Però Sì a 10 e 10 Grazie damage C'è bisogno Però eh Ma che sono stico Ma non è che sono dentro la carica Ti vedo Sono là Mi sa Mi ha tolgo la caramella termica Grazie Mi ha tolgo Comunque Sì sono lì L'ho vista Sì Grazie Dandrone Grazie Dandrone No Da lì sono lì Vedi Eccolo lada Ma che sono botte raga Dove cazzate che stanno andando questi Stanno arrivando Oh stanno qua eh No non c'è un bot Eh mi sa di sì Ma questo è un bot però Sì Quello è un bot Chelsea ripara dietro Ok è ammazzato Chelsea ripara dietro un ombrellone Non so se questi due sono un bot o no Eh sì oddio Oh Da dove Da dove Da dove Sì Ti ha fatto vedere Oh Vado C'è uno bianco Ok bravo Ancora Oh ma chi è lo tu a Ma che cazzo le sa Questo qua è tipo La persona ti va sempre da sola Questo qua è proprio Ma l'altro che ho battuto in fondo Dove è andato a finire Guardate che comunque Dietro la rozza Aspetta Ah c'è l'altro Ecco Aspetta un attimo che mi devo caricare il pompa Nooo Madò M***a Demitz però è impazzito Demitz Raga Oh aspetta che faccio lo sculore Che cazzo di beat mi stai dando Demitz M***a Mi cecchina Aspetta che mi imbosco un altro Basta Dem Mi rubi il lavoro Non esaggitare Demitz Almeno Mi faccio me arrabbiare Basta Mi sono preso da Demitz Non sono più Basta Basta Ma non mi hai lasciato la bocca asciutta Cazzo Guarda giù se aveva donati qualche 100 bit cazzo Ma vai mi fega Ma arriva la serba che cazzo Infatti dove scendere non lo sai eh comunque però Dai che questa è easy win Anch'io Mi sa proprio Giù ti botto comunque Giuse Porca puttana però Madò Mi sono andato col peperoncino cazzo Madò Madò Ah che credo è vero eh Ma credo Ok Giuse però Madò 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 Adную Ma ragazzi Oh ragazzi Dobbem vincerla però Perché sennò Sennò Si Sennò Oh ragazzi Sennò Infuriato Nero 9 bombe di poccio vai cazzo io ho 104 proiettili io vado eh vai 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 basta basta arrabbiato non c'è l'X rossa cazzo non c'è l'X rossa non c'è l'X rossa c'è qualcuno eh aspettate l'oggetto più utile della mia vita un NPC io sono bravissimo carino ho detto Demitz bell'amico del cazzo ma no dove cazzo sei? sei salito da sto parlando giuse capito di cosa? ho detto Demitz bell'amico del cazzo devi dirtela ma che f***a dai me magari devo sparire di rai eh infatti mi sa che ecco nella casa infatti sono no giuse giuse va non sono bot quelli guardali guarda quello ho letto lo cecchino guarda ma che ora sapere chi che gli ha sparato hai sparato tu? non hai colpito mi sa però no no c'è tutto come no certo sì sì ah l'hai colpito? mentre poi non l'hai colpito no no ho certo che l'ho colpito ti ha macchina gente è andato lì bravo eh ti ha macchina occhio che c'è altro genere ma cosa fa quello? 22 ma che scemo quello? ma quello è un botta mi sembra come si muove sì ma mi hanno cecchinato no sto laggando adesso oddio macchina che la fai? sono infuriato guarda che non vengo là eh te lo dico già l'ho sciolto l'ho sciolto se ti pare che c'è solo quello ti pare scusa no è morto subito perché erano in due ragazzi solo che mi hanno cecchinato non so da dove eh forse da lì guarda c'è uno sì dobbiamo andare vai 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 c'è una banana lì dove ho puntato io qualcosa che gli vado addosso diretto che dici? eh vabbè sì andiamo sul po' guardalo no sono in tre no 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 aspetta aspetta che sono in tre 105 puoi sbarare la pietra cazzo che cade in testa ecco 82 madonna che volo ho fatto con la pietra l'ho scioltato uno raga l'ho scioltato uno eh l'ho scioltato uno eh non capito devo sbarare non riesco a nego non riesco ma tanto sta venendo qua dove che va no l'ho sciolato l'ho sciolato l'ho sciolato madonna c'è chi è nato al volo non ce ne è uno eh oi bianco macchina via bianco è bianco quello eh è morto non c'era un altro gen sì ma perché questi qua erano a terra eccolo la banana mi ha preso la banana come la banana c'è ancora una banana è quella che dicevo io prima non è morta cazzo ma quella lì mi dice che è sopra io vado addosso io vado no non ci arrivo merda aaa minchia è andato a sto badalbero l'ho colpito bene a pochissima vita spara gli ragazzi guarda che non lo piglia neanche una volta che arma di merda raga ma adesso di sicuro adesso da dietro ce ne arrivano altri perché io te lo faccio ma papà come c'è arrivato io se ti piglio se ti piglio c'è l'altro qua mi sa con che cazzo è che stava sparando eccone uno perché che l'ha respinto di un altro team di un altro team è uno solo cazzo si spara a me si vabbè oh due volte a me ha sparato è pazzesca sta cosa brava raga easy vai quanto hai vittorie trentatresima perché io ho preso la corona io ho preso la corona